Esto es increíble. El Rafita estaba enfermo y roncaba mucho. El rol roncaba mucho, pero esto que está haciendo Petaca en este momento es una cosa que no tiene nombre. No sé cómo pasa. Me gustaría que esto cambie, pero no hay forma, por favor. Cállate la puta que te parió. Qué barbaridad. No hay forma.